Siunissami arsartartussamaatit Qaqortumi ingerlaaqatigiipput. Ai, tasioruk. Tasiortassuusoq ullut tallimat ilagiitissaagut uagiinnaalluta. Ukiuni 15-ini isikkamik arsaanermik pikkorissartarneq aallartimmalli. Makki. Aappariit Yundal Stellalu peqataasalerput. Tusaalaaritsi! Allannguuteqangaarsimanngikkaluarpoq taamaattorli. Sungiusaariaaseq immaqa taannaaginnaraluarpoq kisianni aamma arsarfissaq uuma nutarternerani pitsanngortoq taanna ilagivaa. Pikkorissaasoqaqqaartalermalli meeraasimasut maanna inersimasunngulersut sungiusaaqataasalersimapput. Meeqqat nutaat taava angajulliit peqarnikkut maannakkut sungiusaasuupput aamma. Meeqqat peqataasartut 80-it tikillugit peqataasaraluarput. Taava ukiut tamaasa taanna allanngorartarpoq. Ilaanni ulikkaavilluni ulikkaartarpoq, 80 inissat tamakkerneqaraangat. Ukiut sisamassaat peqataasartoq allagisaqalaarpoq. Ja, ullumikkut soorlu arsarpianngilai taavalu pinnguarnerullugit. Soorlu allanngornerusimavoq. Unammisussaavoq. Nuummiit Qaqortumut Tikeraartumik aamma ilaasoqarpoq. Alluumik arsartartunngorniarama GSS-ini. Taava GSS aamma nuannilaartorujussuuvoq. Aallarteqqaarmat igaffimmiinnikuuvunga. Nuanneqaaq taamatut misigisaqarluni. Allanngorarpoq ikiortit. Meeqqat nuannaartorisaqarput. Messi Ronaldolu. Messi, taava Barcelona. Ja. FC Barcelonamiit Neymari, taavalu Messi. Tassami nuannaartorisaqarput. Soorlu immaqa Neymarit maannakkut nuannaartorivaat, Messikkut, Ronaldokkut ilaa tamakkua. Uagut nuannaartorinerunnikuuvugut.